сыллар саха серигер республикатаға өйдөбүнүк кинегаданайынан сериилиһэр армияға 6-12-509 киһи ыҥыраллыбыта. Мантан сүббалта тыынча сүүс сүбүтоҕус бойун кыргыз талаанныгар охтубутунан сураҕы суох сүппүнүнэн бороон чугаһанааҕа уонна тыл хоспутталларыгар үлбүтүнэн ааҕаллар. Сүббэкэ тыынча 767 киһи тыыннаах эргиллибиттэргэ киирсэр. Савинов Данил Спиридонович, Евген Спиридентен терабитен. Житанов Холкоско Влади Сылжан армияға ңырылын 1900-түрдініс 1900-түрдінтер сылларға Читаға кирзаводко Влади Сылжан үйелжан демобилизацияланмыда. Келен Холкоско келен совхозко Влади Кергена Довна Афанасьевна. Ел болбуда қаста оғылымда. 1900-1900-5 сылларға аға дойдуну көміскүр сәріге келбеннақ өлетін ехіммедәлтақ. Сери ыал сылларахас биди саҕал ылын балаҕынын дэлгэһэтин таарыйан ааспыта. Чугас дьонуҥ да буолбатар аймаҕыҥ таайыҥ убайыҥ күдөөтүҥ эйэлээх олох иһин сырдык хааннарын тохпуттара. Хорсон быһыылара көрдөрбүттэрэ. Кинилэри тыылга солбуйа хаалбыт, дьоммут онтон итэҕэһэ суох ыар олоҕо олорбуттара. Мен Хосэхэм Иванов Егор Иванович Ленка 1904 сыллааққа сабалааққа көнсірін көрбідам. Холхозку үлэлэн иһэн 1942 сыллааққа армияға ыңырыллыбыда. 42-44 сылларга сүүс-сүрбэ-6 самоходной артиллерийской полка солуспалаабыда. Кини снайперынан хыджыбыда. 1947 сыллааққа 5 айыгар демобилизацияламыда. Хорсунун иһин бойбой үтөөлөрүн иһин Германияны кыйы иһин мәтәлләрдәэх. Аға дойду сәриитигер сылжан уордьаннаах. Армияттан кэлэät холхоз, совхоз арас үлэлэригэр үлэлээбитэ. Кэргэнэ Семенова Екатерина Федотовна кырсы сүдөт кыыһа. Элбах кыыс оҕолордоох. Мен эһэбинэн киэҥ туттабын. Бейгон бирис кластер сэрии хэттон 5 сылыгар анан арас элбах тәрәһеңе көтөнүбүт. Ол курдук нехилейнага тахсан благотворительный концерт онурбуппут. Хэттон журавлик акция көтөнүбүт. Строевой маршировка хампуппут. Чемодан солдат акция көтөнүбүт. Арас викториналарга көтөнүбүт. Беги қос-қос әбет Алексеев Петр Николаевич 2 случайны хелегигер тыһаҕас сяналааска 1911 сыллааққа төрәбіті. Сәрейнигер шахтер көләйтінен атыытынан төрәбіт холкоғығар үлеләбіті. Үгал болан уаллақ кыз оғламыта. 1912 сыллааққа аға дөйді сәрейтигер ыңырылыбыта. Алтынны ұйқа сәргінігер 1904 сыллааққа сұраға соқтық сүппіті. Беги әбет Петр Николаевич бу улуу кыайы боларын туһугар бэйтин толук урбутуттан биһиги кен туттабыт. Туриячы бойын паетпыт Тимофей Егорович Сметанин. Аға дойдуны көмүскүр улуу сериге 1904 сыллааққа атыржак ыйгар кыһыл армияға ыңырыллыбыта. Тимофей Егорович Сметанин сүүрбағысылы кыйбат да олордор нороттар бес уантан тахсы төкеннәх айымнялары бербите. Кини айымнялары аға дойдуну нороту таптағын өлбөрбөт холобура. Ан дойду сериитимсиер ажаргаларын абаахы көлүү сыппабыт сыты кылыха. Би эдеритчат кини атын үйетите өссө да семей кылаппытын келлері туроппут норокка. Бүгін улуу кыйы күнүгер ахтыгын сериит алааныгар ахтыбыт ага энеби жоммутун. Серииттен эргибет асаллаттар бытын бу күнү бу кыйыны агалбыттарын ихин жолбут ихин ахтыбыттар.